Corinth mite henga Paul lekhathot masa, bung 3. Pathen dia tohkhompi. Chang 1. Sopite, keiman lhagao lam mite henga sei bangin nangho henga kasei theipon, tahsa lam mite henga sei bang bepcha, Christa lama naosen ho jah a sei banga bou kasei ahi. Chang 2. Keiman nangho an guma vah louva, noitwiya kavah bou nahiuve. Ijeh inem itile hilai chun nahepolaiyun ahi. Tujengin jong nahepolaiyuve. Chang 3. Nangho tugeijin tahsa mi nahi nalaiyui. Ijeh inem itile nalah uva kithangset toh kinah kiphun aum nalaiye. Ahile natahsa chon u hilou ham? Chule mi chon chona chon nahilou u ham? Chang 4. Khat in keima Paul a kahi natiuva, adang khat in keima Apollos a kahi nati laiseuva chu mihem nahilou u ham? Chang 5. Apollos chu iham? Chule Paul jong chu iham? Alhacha a panga bou ahi lhone. Pakaiyin apeh dungjui gela abol lhon ahin, ama neh a kona nanghon natahsan u ahibouve. Chang 6. Keiman kaphu ahin, Apollos in atwi achap ahi. Pathen bouvin akhensah ahi. Chang 7. Chuti ahin, aphutpa jong ima ahipoi, atwi chappa jong ima ahidehpoi. Akhensah a Pathen chu bou ahipen ahi. Chang 8. Chule aphutpa le atwi chappa chu thakhat ahi lhone. Ahivangin atohgim lhon dungjui juiya tohman asan gel lhon ding ahi. Chang 9. Keini Pathen tohkhompi kahi lhonin, nangho Pathen lou nahiuvin, Pathen insa tobang nahiuve. Chang 10. Pathen lungset vanga eikipeh dungjuiya insa themtah banga abul kaphu ahitai. Achunga chu midangin asah ahi. Amavang chuche chunga sa ding chengsen asah dan ding chu chingthei cheh hen. 11. Abul phudoh sa tailou chu abul dang koiman aphutdoh theipoi. Chuche abul kiphut chu Jesu Christa chu ahi. 12. Chuche bul kiphut chunga chun koi hijongle sana a sanoman sahen, dangka a sanoman sahen, songmantam a sanoman sahen, bi a sanoman sahen, pol a sanoman sahen, songmantam a sanoman sahen. 13. Atoh cheh u hung kiphongdoh cheh ding ahi. Ijeh inem itile nikho ni chun aphondoh ding, hiche ni chule meiya kiphongdoh ding ahi. Hiteng chule anatoh aset aphat meijin apatep ding ahi. 14. Achunga insa ho chu koi koi hile a insah chu adin jinga ahile ama chun tohphat man asan ding ahi. 15. Chule koi hile a insah akah vama ahile ama chu hahkam ding, amatah vang huhhinga um ding ahi. Ahivangin meikong lah pal galkaiya bang ding ahi. 16. Pathen intheng nahiuva, nasung uva Pathen Lhagao achen chu nahet lou u ham? 17. Pathen intheng sumanga chu Pathen in ama chu asuhmang ding ahi. Ijeh inem itile Pathen in chu thengtah ahi. Nangho jong chuti chu nahiuve. 18. Koimacha ama le ama kilhem lha hih hen. Nalah uva khattou, tulai khangthua hi kachinge, ti aumle, ama chu achihna ding chun ngol hen. 19. Ajeh chu hiche vannoi leiset chihna hi Pathen dinga ngolna ahi. Aman miching ho chu ajon chihnauva aman ji e, tin akisune. 20. Chujongle miching ho lunggel le thil ngaito chu mo ahi, Pakaiyin ahenai, ati kit leuve. 21. Hijeh chun koima mihem in kisong hih hen. Ijeh inem itile hicheng chu abonchan nangho a ahi. 22. Paul hihen, Apollos hijongle, Kephas hijongle, vannoi leiset hijongle, hinna hihen, thina hijongle, tupet le khonung hijongle, hicheng chu abonchan nangho a ahi. 23. Nangho jong Christa a nahiuve. Christa Pathen a ahi. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phattheiboh peh tauhen.